Hello guys, cái phải giấy tin hanya hay tay tăng sa kok tăng ketal, eba kok lop ketal nong magai sui tu mani tak robu krom, omo tini ni kok tăng eba kok lop ni bung mengkai deal, ya kai bekha, do deal eba bekha eba deal, bekha no tu yui ang kasha kok tăng tagunya mani tongo, abon faji khana nyalian, fare hai kai siang layan, bekha hin kasha manai fai mani. Aba asuk khai jala nang mani nokhane tola hani khai saka jotni slai kodono bokha su kodo hasaka kurui nobar phana se doi manya sibui second minute se busuk slai ja khaboi wan sugui tong pasuk jak khale musungo tong thogru tugo burichik burani kogono tongo sul pakle mon pakena abono hino mon mane na bonono hino bini mung bokha bokha engkha bokhani kusa tong bo sukurui sai bo sukurui thoi sawi bo thangya mukturui bokha sabono asukba khatang tongmang samang nao khamiling malang pokmani khaito tai sana hamya busuke bokjang nai bokha bokjagya bokha pokmani bithi bokurui habo hamya do doctor bo thangoi bini bumung no hinumung bokha biri mang thangna musung nokha bokha hinmani kisani kogye ni nangsi sok khai rung song ma thagya bokha nono tamse hamjak khapang longo gosokjak bokha nono tamse hamjak khapang longo gosokjak bokha nono asuk hamjago khapang longo gosogo इंग्रेजी bai hin khaito इंग्रेजी bai hino khano har bokhasu gunda ahongkar guwa bokhana hino hindi bai khai dil jinda rehna kitina muskil abna hino bini mung bokha Amir Khan bai Maduri nukha ko wonji bakya hino kolija suna monare hinkanya thanda bukhasuk sindal hasaka kurui tonga musungo hanyo wajawui buri sindal khai saiman khai hamo zela sutabo hikman khai hamo bokhani sindal abutai hamya thia sak tongnai loibo sariyo bonasi hino bumungba bokha omayo angba boro tongnai kha tangi bujiya bokha kobor latia ahai barsaba tortor bokha sakliya kopulung virus thati thangnai khö tai sakai bras bokha tongbo yasi yak jugya hamjagoi tongbo mana asaya doctor naijakhai hapka prem ro tongoi sawi tai koroi lai khasu I love you haire pagol mon khare thangsinu rangna ui bondon bonone hino bini mung bokha tamo hin khode khnakha msa sajaknai menra bokha tangi asukba jalaba nangkha
Hambai tini ni bukan ni kok tang orang pakai hambai, narok jatuh na tapok dinanya ni bagai bye bye malai pinai.